Tuni phat chan geiya eiumpi jing u i Pa Pathen koma kipa thu ka ga sei masa in. Aban le tuchung jong hi keiho jong hi amasa jong phat ikitin. Nang u chun ka haosa pa hung thei pon. Ahinla tuchung a hi nang na dam phat le nahung ve le ding ve kati. Hiche masang chun kei jouse ka sat masang uvin, ka haosa pau, ka kipui pau, ka pai min, ka pe hung ding ka pe min. Adang ho hile, ka pau, ka chapa pau, apu, apu ngei ngei. Ka pa jong hi kiti nei thei te. Adang ho hile insung mi ngai kon thei tauvin. Hichun tuni hin, masa kan pu le ho jong chu ahung uvin ahinla. Lang chan chan gei chu, jing lang thai lang le, ka kipat tau hite. Tuni chan geiya, Pathen in eiumpi uva, keiho jong kache ban ho le, ahilou le, kangaito ban ho, ngaito ban chu le, ahilou le, Pathen koma. Masapen in, pasal, kachapau, apa pen, aneo pen, Pa Khaijam in, Pathen koma, taona, chadon khomna diu le, kihoulim khomna diuva, taona einei diuvin tin, Leng ho leng, Pakai, Pakai. Na lungset le dei chan jing uvin tin chan kijing. Um le lha ijat uva na che ta sasa a. Mihem le mihem. Program kigo jing. Aban ban chan kahung chao ko. Akhat vei ani vei na, tuni la athum vei chan na. Hiche insunga dinga Pakai, ka vaipon nau, ka lolhin nau program hin mang thei dinga hun pha phat pha. In neite jong Pakai tuni chan geija, insung mite ho hin kim dam kim ana koi a. Pakai ka hun ka phat ho jouse Pakai. Kiboina le, kinel kinahna le, lam hi jou louva. Ima jouse ka bol ka toh ka tam jouse, na loupina ka phondoh thei ding joh uvin. Tulai na Lhagao Theng nahon, nangin nei pin rai diu na panpi na kahung tao hi. Vaihom vaibol ding, chule dinmun hin tuh ding, panmun hin tuh ding. Thusei le sa ding, thusa be cho jouse nangin phatthei hin boh in lang. Ale kam a lungthim ngaitona hin manchah peh in lang. Khat le khat ka kingailut nau, chule guinu guipa khat le khat kiguijop na diu. Pakai. Nangin ka lampi nei gonpeh dan na phatthei bohna ka thum in ahi. Hinna dingin don ding kahi uvin, hiche ka neh ka don ho jong Pakai. Tahsa dinga dam theina hi a, sungput hen lang, natna ja chom chom kondoh le tu hi jou lou dingin. Hiche kan don kan neh ding ho jouse Pakai, na phatthei bohna hijongle. Keiho dinga dampi doh thei din. Khat le khat kingailutna punna ding joh hi ding Pakai, ka kipat kol uva, ka neh ka don ho jouse na loupi ding tin na khut theng lhan doh in. Ka program ho jouse apat na pat achai chan na umpi nu hihen tin na khut theng lhan doh in, ka Pakai Jesu min theng pen a kipa jui bol kau tau hi. Amen. Tuni hin, ahung kon ho thakhet in insung mite ho jouse, Pakai min in ka jana salam kahin pe nahi. Vannoi hi ivetna le, hitabang phat hi amu a, lolhing jou lou tamtah i um jing laijin, eiho Pathen in eiumpi nalai uvin. Tu hi avei lina hitan. Avei thumna hi ajunga hung taopa chu adammo laitah hiding ahi. Insunga, bepa in, eini teppi ho hi, hiche ho bouseh hi kahin sei a le, kei phat hi hung kichai ding ahitan. Ijan hi phat sot jong, kalah lou ding ahin. Ahitia jong hi phat sot hi keihin kalah lou ding ahin. Ahinla, ahi chung jong a jong chun ahoulim thei jong chu amin tin jong le. Tunia kahung vaikomna dinga, bepa in, eina vailhah ho le, ahilou le, hiche hiche nan kikan ding, hiche hiche nan kipoh ding ti ho chu, ken kan kisoh lhah ahile, hiche chu kei phat hung kichai ding ahi. Ahinla, tujan hi keiho program ahi jeh hin, phat chai lang jong hi keiho hin phat chai tan a jong kamang nom kit nalai hi. Jong kasei nom nalai. Amasa in, tunia kahung vaikouna dinga, Bepa in eina tepeh chu, Laisui toh Lutom ahin. Hichu, yang ka. Chai tang mo. Buda kan la re. Hiche hi Laisui ahin, hiche hi Lutom ahin. Aban hin, silpi dingin dangka 50,000 nan kipoh ding, aban le silmi na kijop thei hi ati. Hiche jong chu lamkhat na chu kipa hi amahon in neiten kijop mo ti lou le chun, lamkhat na chu kijop thei lou ahi. Ahivanga hi thupeh dungjuia chu 50,000 chu silmi na kikhai thei hi ati jeh a chu silmi jong kan kikhai tha paipai ding danin ka kigong in. Hiche chu hin chun. Hi silpi ding chu ahin. Jou lang le, Bepa isim pi phat le, jou hin tin. Aban le hi in kan pu in. Dah chu hile, eini tipi bangin belsa ati. Hi dah hi. Dah hi. Hiche ni chunga chun, mi lamdang ka choppi pai ding ahi ti. Hiche na hin, mi banga nei jou te kile, ipi ham nupate, pute lunglhaina kham jong chu, ipi mama ding ahi. Hichun, 50 chunga chun 10 bou kahung jao ve. Lam chopna ding ahi ti jeh chun, 50 chunga chun 10 bou chu aval a kan po ti vin ti ti ta chu tujan a hi, insunga Bepa le inneipa, ahilou le, tute ho, ahilou le, adang dang mite ho koma, ka ga kon lhah thei le, ahilou le, ka thilpu ho, Islai a kan koi lhah thei le, hichan chu hi ding ahi. Hi bana chun, pon jong hi, amahon avetna apha poi iti uva le, dangkhat na chu, amahon asan lou uva le chun, eihon jong chun, hithei lou ahin le, nalai ding. Apon jong hi vet kit uvin lang, aphai nati uva le, cha chu hiding apha poi nati uva le, ipi ham keihon jong, tutu hi jong le, a program sunga chu, mi seipeh uva le, athah ka kihol jeng thei u hi ti pa chu ga seidoh nom e. Tujan a, kan pu ho, ahilou le, Bepa eini tipi ho sese chu hiche hi ahin. Tuni hin, ti ham, hahsatna, tina, tampi a Pathen in, damna eipeh a, Bepa eini tipi ho, ahoi apha thei pon le, ahinna a kan po thei jeh in, Pa Pathen kan thangvah in, hichun kei phat thei chan thei ta tin. Ka gel dat vang chu apha nai poi. Ahi a, insung hi ding poi, pa ko na chung ma khat te. Mi kimkhat hin, corona jeh hin mi hi athupha nom. Khat ni ham a, kihou vo, ati. Ahinla, thu jong chu athip lang jong chu hita le hi. A ol lang jong hita. A dong lang tah kitu kha hi ven kham kha na. Ti dan a chu, ta dik to la dam ni to gai ka lai san to han la han la in nei te pu la dang ken he pha lo. Ai ta mel hoi ding pa bep bep chu ka gal to. Ka gel tan, ka he lo. Insung nang sim hoi ven. Mi hung ngailutna ho hi, keiho le ho, ya bol le ho le ho, chi hi ve. Mi kimkhat chu, mi deh ti du pi amen na. Mi deh ti du pi amen na. Khat ham ni ham khat, ti a, chi yo. Sang song ngai po le, sang song ham khat. Mi deh ti du pi amen. No pi la an ko ko ti jong nan pu de dan va um. Kingailutna lah a dinga, hamphatna ani pen in, ka kigel le, ni pen a le. So, chanu, tunu chanu, jong jong ding hin, naho ta bang bang ho jeng hin, ei jong jong jeng u le, ka ti le. Kan pachat dan, ka ngailut dan a chu. Na toi dan ho, na ti dun ho. Ei pu ngailutna le, jabolna, na ti ho te. In nei te se, phat te nei lo, te ye yen jong ka kichoi sang in, ka kiloupi sa na ho ja. Loupi ka kisa. Ei ho ma ja lo ke khat ti te na he. Ni khat te ke a chan jan in bol sang pa he. Na ha jan na ha bin, pha jong na pha bin, dam te lo bin ten. Na chi na, na ba na ho, na ki na ju si ba. Hin ka thi na bu han dang. Koi lai mun jong le, mi ti vai lhah na mun a. Lolhin ta mai an ta vai kun hi. Tu si e lo a ma ba na jong na ha ko pe na di jong. Pathen koma ka thum ti kit na. Pa vin, hitabang, pa nan na chung a hin. Yo jong hi, hin ni lang jong, te be pai lang, te be pai lang, tinum ngan be ding hi, ka um ta be na le. Te hi a be ki hi chun. Insung mi lang a jeng, a loupi pen dan ka kigel le. Koiman i khel thei tapon. Ka khang sunga ka loupina hi kihou hi. Nidang sung, nidang dan nung malel sun, ei lou lai a bung bung hi ke. Loupina. Tulai ka loupina pen. Pa cha. Lou a, chi a, chem pom, chi cha. Ale, ve ye bu ta na. Ko, ko to, ko nu ta na. Tu bu lu to, ko nu, ve ye ba. Ama. Ko hoi cha mo mi khai le ti pa cha. Chulai la, chulai la, chulai la. Sum la na. Yen, ida ai. Chulai la na. Mei ka. Kiba hai ken ke. Ka chu ko ko sa mi chim na ma lu la. Chao. Aba. Chilang, aba lang ko ko sa lo le. Hello, chi jong de ta. Chiba, aba lang ko ko sa lo le, o, abang umang ko. Ve wo le, ve wo le. Nai lo. Hey, hey, atim. Na che te. Tu lu. Nai pa nai. Asia bang ke. Ama ise le. Yo le ni si si pa. Inung bol pun te to. Pui lo na. Pui lo. Company a thah sat hi. A khui man ding na ta tha. A khui man na song na ta tha. Kiba hi la. Ki ya ma. Apa ni lu asan pini jo ai. San jo tu tu asan ni si. Che hi. Tu bul pa ni si mo. Achu, tu pan, na pi na chu. Alhin lou. Imu cheh lou ahitan. Cha hin tai, hin na kala ta bana. Tulai, tulai, eiho pao a mi khat. Ibol got kit diu ahi. Thilpha bol nai ti. Anda, hiche jong hi. Adei lou tah tah jong, atam jong hin abol phat na bol lou ding jong hi ti ka jong. Itobang khat, inei dan khat in, ichepi kit ta ve. Ipu ipa te khang a vang chu hichea hi kichai jing. Tua hi khangthah khat, khangthah, khangthah hon in chepi kit u hi. Thilpha bol le iti kit u kha. Hello le. Mou nu nan kipoi ho, mou kham ati kit. Lai, ti niam lai di le chu. Mou kham jong hi, an um lou ham lou. Pasal te ichi a jongle, ihem thilpeh ding kipo kit nalai. Ichi a va ding a tua hi, anei khai, ihem adih te ni. Tua hi, kipo na ichi a jongle, ichi, kong tong le, Atubul pau le, ka u le, kei loi nu ti jeng kati. Amaho chu hin ti ko va, ti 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 an, chai jou phat nai le. Kapa ho ve. Keiho phat chaina dinga hi, pa thuseina le, lolhinna. Pathen in lolhinna eipeh jal uva, thuseina taona kati man, kiti chu, jan pa na keiho, phat sung, kichai in, kile na, thilpha bolna, phat chu, phat hung hung kati. Sim jong le thei jeng ahi. Ijem ta min hi kisei lou le. Ni na ngai se, ni na ngai se, ni na ngai se. Ni na ngai. Ka song a um lou le, kijabolna le. Kiham, kingailutna le, na che to u bo tha. Aban ban in sing ka tin. Pi te do ho chu. Hui. Pe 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 le phan tin kan ko ko ho hi. Mu di phan tin. Masa in apa Sun le. Na min min mun sei jeng in na. Hung ding le phan ti. Le pang u. Abana mi bepa, Pa Hengpulun. Abana Tubul Thanglen Sing, Thanglen Sing. Dinam Thanglen Sing. Abana Tubul Paulal. Pau. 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 Pi bol na ko hi ve. Ama um le. Pau til na. Nungu Tubul. Tubul ve ko si nungu ve. Abana, Upa Olkhothang. Olkhothang chu hung le phan che. Um lou na. Um lou le te ko ha la te ke hung la hung le phan che. Abana Upa Olkholen. Innei pa chu na. Unu Lhingneikim. Kipa me. Abana ani Neilhing. Ala thei khat nin la kile phan te o, ani Neilhing. Abana ani Hatneilhing. Abana Nehgou. Imacha kihi an, ai pi ham Nehgou chu. Sema chu tu pata pi chu na. Oh. Chu. Abana anu Nemjalam. Abana mi benu, Hoinu. Achaina a, anaonu Mary. Hichan chu, insung mite ngailut jal a hung kon hon. Jabolna, ngailut jal a kan bol sei sung mite. Chu, tujana, chai ning te ku, ning lang jong le, a u te ho, ahilou le, a pi te ho, a nao te ho, ti hi a me ti va jong le, hetsah to te mo. Ka va sa hung lang dungjuiyin, le ke ol het le ke. Ka chom ka program, i ga la sung le. Mihem, jeh uva, Pathen deilouna, police ka ho, ka ho, ma le, kan thum na. Ko, ka pai, tujan chan geiya, lolhinna eipe pa Pathen koma kipa thusei le, ka ma ko na. In tujan chan a, in program, chaina hung le. Kum le lha. Neite le kam te keu na. Pathen in Pathen. Tujan a insung ding dingin. Ni be min. Ne tin thanom kikhom na tong na. Pathen loupi hen. kipa ni ta ka. Palen na vannoi leiset. O, se ta hen la. Bel thei hi ta hi jong le Hepa. Na lungsetna kidang tah hin eichan nalai uve ti kahen. Hallelujah, na min kathangvah u ahi. Ahivang pelou ho achan pouve. Aphat, na phatsah lou ho agong thei lou pouve. Hitia na thilgon u le na ngaito ho hi keiman kasuhpeh ding nahiuve, nati ahi, ti hi. Tujan in kacha dan u le, kaum dan u le, nei lungsetnau hi, Pa, kathilbol jouse hi nangma loupina hihen lang. Keiho a dinga hamphatna le vangbohna, kamaban uva hi lolhinna, nangma lama hi kitona phatthei boh in tin, nakhut a kangkiopsah u ahi. Acheng jouse chunga loupina nanga hihen lang. Jinga ka program diu ho chan geiya jong nangma nakhut thenga nei vop peh uva. Kipa le thanom a hiche hi kajou lhah theina diuvin. Gol le dai ham ahilou le nisat jeh ham, dammo le veiset jeh ham, eisumo thei uva, vannoi leiset le huihil a konin tampi um jong, nalungsetna neichan nau hi anang umlou hela, lolhing tah a kachelhah theina diuvin, nakhut thenga kivopsah in ka Pakai u deitah Nazareth Jesu minin kahung taovin ahi. O ka nao boinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Jingsung le vang kholai sunga, nahung pa in melhoi selin, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchitan boinu, kei lei dingin sol tange. Hamsang phat lang sulna le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka nao boipu, ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u suna thei jin, hin bol hih in, hin lungset in, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchitan boinu, kei lei dingin sol tange. Hamsang phat lang sulna le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. Pakai nacha hi akilneina a hin panpi jingin. Christian insung nomtah hihen, vangam sotna lampi hihen, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchitan boinu, kei lei dingin sol tange. Hamsang phat lang sul Pakai malsomna toh hung lhon khom mi. O ka chun ngai che tang kate, kei ngai ding ni. Ka toi don lai lu lheh jong le, na thu hi nel nel pong kate. Singsung le Pakai lunglhaina e. Ol, ol in ching e he no. Kei nei ding in che tange. Hamjang pha a ka hung kit e. Pakai malsomna toh hung lhon nange. Boinu, che ding nahi ta. Kisung lel hih in, Pakai in na lhonpi nai. Nunglam ngai louvin, lunlhin long hih in, Pakai phatthei boh chang nahi jong. Pakai in Zion a konin phatthei nahin boh intin, Jerusalem phatna chu namu ding, nachate chu natohkhang kimvel a Olive thingphung bang diu, phatthei changa gapha soh dingin, tuni kahin lhauve. Chunnu, kei chunga kapom lai ni, kageldoh ji teng, lunghelnan kadim ji. Eilin vanlina nahin chingdoh pa, Pakai lungdei molso jing jing o. Pakai in Zion a konin phatthei nahin boh intin, Jerusalem phatna chu namu ding, nachate chu natohkhang kimvel a Olive thingphung bang diu, phatthei changa gapha soh dingin, tuni kahin lhauve. Khencha te hi Pakai a kon, goulo pen naobu sunga hung pengdoh jong, kipaman ahin, o kakipah in, Pakai namin kathangvah uve. Pakai in Zion a konin phatthei nahin boh intin, Jerusalem phatna chu namu ding, Na chate chu na tohkhah in vela, Olive thingkung bang diu, athei changa ka phasoh dingin, tuni kahin lhang e. Phat khat bou chan na nei nom ding, Pathen loupina ding, Pathen in ana lungsa ti. Pathen vahchoi la ngaitah kahin sahpeh u. Nungah Haineichong chunga Pakai Jesu minin kipa thu seiyuvin, mipi hon khutbeh khat beh ana peu hite. Kipa umin, Pathen in Kin loupi tah ihin gon u. Tuni amun le aphat a, eihin puilhung uva, lolhinna, pachanna eipeh jiuvin amasan Pathen loupina ipeuve. Tuni i program jiu khat hin phongdoh inge. Nungah Veineidim A. Vahsi Haokip, gollhahna le vangphunpehna kin gon. Amun Vajing Baptist Church Campus. Anikho 6 April 2022, Wednesday. Aphat 11 AM. Minister Reverend Doukhothong, Pastor, Gambih Number 2 CBCA. Conduct Pa Thongpao Kipgen, BYF Chairman. Phat pattaona, Pa Simeon Touthang, ME Chairman, Vajing Baptist Church. Special number, Nungah Lhingneichong, Nu Niamchalam. Minister phat, special number, Vajing BYF. Houlimna phat, akhatna insung mite phat hitin, nina hi pute phat hitin, thumna hi houbungte phat hitin, lina hi, lina hi, ana chom tang hitin, Vajing DA te phat hitin, hiche DA te a hi, DA secretary phat hin ding ahi. Aban le, program a tong hi jong le, Youth Club te phat ana pe kit hitin, Youth Club te phat ahin chai le, Gambih Number 2 te phat hung hi ding ahi. Aban in, kin neinu nungah, ama hi nungah Vahsi kihon, H Vahsi kati jiji uva, H kan kiti kan kikoi kha hin, na ngaidam in ama hi, nungah Vahsi phat hitin, aban in insung bepa phat hitin, phat chaina le an neh taona, Pa Ngamkholal Houbung Secretary kiti pen hi, ama hung hi talou ding, Upa Jamkhomang Assistant Pastor hung hi ding ahi ti chu. Tuni i kimanchah ding hitin, anoiya reception ho hi nungah Tingcha hitin, anina Golhang Tangkhul hitin, athumna nungah Lhingneichong hitin, alina hi Golhang Haominthang. Chuchu tuni i program a hung kijih ho hitin. Phat patna taona einei diu Pa Simeon ana bol pai pai taute. Pathen henga taona hin nei ding. Lungsetna le ngailutna dimset, hatchungnung pen ka Pau Pathen. Nangin, semtil a pat a, numei le pasal kicheng dinga, nana gon dungjuiyin, hiche khosunga kachanu kanaonu Vahsi hi, keng nei dinga khahdoh ding kin gonte ho. Pen le lekhatui le mihing lunggel a na um ho maimai. Nangin phattheina boh a damna bitna neipeh uva, tunia amun le aphat te ho hung thei a lou thei dinga ka um theina chung uva, amasan a koma kipa thu kasei e. Tuni nikho a hiche kachanu, kanaonu Vahsi hi, nangma lunghaina le houbung lamkai ho, houbung mite ho le a insung mite ho, akhutna dingte ho lunghaina a, hiti tobang kin gonte ho hin nei thei dinga aumna chunga jong ama jalin namin kathangvah kit ahi. Pakai ka Pathen, nangma loupina ahi a, chule Gambih Pastor in kin theng ahin manna ding hihen lang, na vahchoi la hihen lang, chule houlimna item chom chom te ho hijongle, nangma loupina ding jeng ahi a, nachate ho a dinga phattheibohna, adeh deh a kachanu Vahsi a dinga alhunna muna phatthei achanna dinga, nangin tuni kin gonte ho jouse ma eipui diuvin, Pakai Jesu mina kahin thum e. Amen. Phat aban na sujom kit hitin. Special number nungah Lhingneichong aphat ana pe kit taute. Phat le nikho ho hi acha jing in, kol ngai toh khenna ni alhung e, ti lang sa. Nungah lhing chunga konin Pathen vahchoina ngainom tah in angaikha tauvin, ama jeh in Pakai thangvah uve. Phat aban ana sujom kit u hitin, maicham sempehna, Nu Niamjalam ana kou u hite. Tuni phat na, hitabang phat na, keima in, u le nao bonchauh jong, ahivangin Pathen lungset in tuni, mipi hijat hi, hing kikhop in, nangho jal in nabonchauh in, salam kahin bol e. Phat aban a sujom pai pai kit u hitin, tua hi minister phat hi ding ahitan, Minister Reverend Doctor Gamri Pastor, aphat man dingin, kahin min kahin pouve. Tuni anga Vasi golhana tina tabang program thupi tah Pathen loupina kiphondohna nikho khat a, insung mite le houbung lamkai ho, Gambih lhacha, Pakai lhacha hina a, min pha jingin, masapen in Pakai min chunga kipa thu kahin seiyin, tuni hitabang thil loupi tah a Pathen thangvah nikho a, kipah tah a chanu khat lhahdohna thil Pathen mina akigonna houbung vangpha ahi, Vajeng houbung, khosung miho vangpha ahi, chule Pathen loupina ahi. Chule tunia hitabang hin gongdoh a, Vasi insung mite, chuteng le akeng neina ding insung mite hung kihoutoh a, hitabang thupi tah nahin gon jeh uvin, nachung uva Pakai minin kipa thu kahin sei ahi. Tuni Gambih jong hi CBCA Gambih number 2 sung ahi. Hiche Gambih ho jong ivangpha uvin. Hijeh chun tuni hin ahung jousen ivangpha uvin. Pathen in phattheina chang soh kei dingin phatthei kahin boh soh kei uvin ahi. Tuni hin jat dinga kilom lai haosapu, upapu ahi, chule hou lamkai ho jong, haosa upa ho jong, u le pa te nungah gollhang, abonchauvin Pakai Jesu min in ngailutna salam kahin pe uvin ahi. Hiche nungah Vasi hi alekha hi houbung in phatseina ahin pe uvin, kave in, ama hi nungah chonnem Pathen a kipe jou, chule houbung in asim thei tah ahi, aboina imacha poi jong kaphongdoh in ahi. Hijeh chun tunia hi dan thei tah ji nei thei nai ti hi houbung ho lekha sung in kahin phongdoh in ahi. Avel in kisim ta hijongle kei kamasol kei tai, minister khat ahi. Hichu ana confirm hitin. Ajo teng le blessing prayer akiman jou teng le alhunna ding langa houbung lamkai ho kona kahin pedoh ding ahi. Hiche hi transfer certificate ahitan ahi, ti chu kahin sei. Tuni hin, hilai a banner kitahna hi kavet na ahile, thupi khat in ivailhah uvin, hoi kasa mama jeng in, hichu Psalm 121, chang achaina pen hin ahin koi uvin. Tua pat atonsot geiyin atin, chang 8 na chun, Pakaiyin navaikon navailhun a in jing hen ti hi. Thu hoi mama ahi ti kan seidoh nom, Pathen loupina chang hen. Tunia hin chomcha taona iman masang uvin Pathen thu chomcha khat kan simdohna chungchang hi themcha ana seikhom hitin. Chuna dinga chun taona chomcha kate, tao kate. Pakai Pathen, tuni hin chulai Vajeng houbung houin muna hin nangma in thupi tah nangma loupina lopsangna kachanu Vasi in anu le apa le asopite toh hung kihouto a, nangma mina tengneina jineina ding program ahin gon hi loupi kasan, namin kathangvah ahi. Tuni hin ama ngailutna lhahdohna kin ahin program kahin gon uvin, ahung dinga lom ho chan jong kahung lhung tauvin, program kahin pan tauvin. Tuhin nalhachang hatlou tah le lhasam tah in nangma minin pulpit hi kahin lut in, hiche kin theng la dingin kahung kisan ahi. Nangman neisop theng inlang, na pulpit a kadin sunga hin nangman neimangcha din nakhut a kakilhan in ahi. Tengle tuni nakitong nakibol jouse hi loupina nangma chang inlang, tunia dia kalhahdoh diu Vasi a ding ahin, damsunga nangma phatna ho suhmil mona nikho hihen lang, nangma thangvah jingna nikho melchih hen lang, nangma phattheiboh a kipatna jong suhmil mo nikho um hen tin katao in ahi. Loupi pachatna jouse nang chang dingin Nazareth Jesu mina kathum ahi. Amen. Tuni hin chulai a Sam hi asun vang chu akihepoi, ahivangin atamjon David sut hinte ti jong aumin. Achunglang chu ivet na hile, panpi angai a atao a, Pathen in adonbutna ahi. Kadei in hoiya kona eipanpi ham ti, thinglhang lang kaven ahi ti. Ahivangin panpina kiti hi van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi ti hi chang nina ahi, a confirm. Mihem hin thil chom chom akive ji a. Lolhinna ding, ahilouleh phattheina ding tamtah hi hoilang lang a akive ji a. Ahivangin, apepa hi Pathen ahi ti hi chulai hi akimuchen. Tunia, kajineina ding hi itobang pha ding ham tia, taona toh ana galdohna, ana tao lele na ahi tuni hin. Van le leiset sempa Pakai, nadamsung napatna lim nape tai ti kasei. Hichun, thil dang dang jong ana kinep mai thei, ahivang tunia nadamsunga nakithokhompi ding, nangailu ding khat tuni hin Pathen in napei ti hi khat na sei nom in. Abana hin, chang 3 a pat a hi isuhjim a hile, Pakai panna ngan beh hi hung pang tan ahi. Pathen hung panna ngan beh. Nakeng peh achasa lou ding, nachingpa kisat lhu lou ding, Israel chingpa kisat lhu lou ding, jam jong kijam den lou ding ti hi Pathen panna ding hi nasatah in asei. Chule nachingpa hi najihna ding nalim a pang ati. Sun teng nisa nasang tapon tin ati. Tulai a dinga vang hiche hi atamjo hi, tulai sang masang jep a chun na kiha toh in, nisa kiha toh in. Tulai vang hin, atamjo in lima natong hita. Hichun, chulai toh hin hung kitoh. Nisan sang khalou khoma, Pathen phattheina ichan jong um tai. Hichun, thilse jouse nadaldoh intin, nahinkho ching jing nante, ati. Chulai Bible chang hi kangai a sopi ho. Pathen phatna, Pathen eiumpi nau, tuni hin athah in, ichan uvin, phateh a nageldoh a. Tunia napanpi mong mong hi, nada le a natao a, najilin le nathum a, tunia hi, van le leiset sempa Pakai napeh ahi ti hi, nasuhmil lou ding, achaina ahi. Navaipo, navailhunna, naching ding hen, ti ahi. Nalhun teng jongle, nakondoh teng jongle, ina nom teng jongle, hiche chu Pathen nanga dingin apang e ti hi nasuhmil lou. Tunia, atamjo, numei kinei teng le, lunghelna, ahilouleh lungkilenna, lhasetna tamtah um thei. Ahivang tunia hi, chutobanga phattheina bua napanpi pa Pathen toh nakilhondoh uva nahile, nalhunna lama ama bang dan napi. Isei doh nom. Pathen toh nakilhondoh ding, Pathen toh nachen toh. Hichu ahi thupi pen. Hichun thupi ham ahile, nagenthei ni ham, nahahsat ni ham, nanop ni jongle, nakipah ni jongle, Pathen toh kaum e, Pathen eiching, eiven ahi, ti hi, cha chu kilang hi ti, chomcha gasei hi, tuni hin, eiti hijongle, Pathen mina ikivailhahna, Pathen thua ikivailhahna. Tuni hin, alang alanga igel diuva achaina kasei nom chu. Tunia hin insung thahbeh khat nasem tan ding ahi. Chule nu le pa thahbeh khat nabol pan ding ahi, nanei pan ding ahi. Hichu Jesu Christa toh, Pathen toh nakilhon ding a, nu le pa thah nakisem hi, Pathen toh nasem khom a, imacha boi lou ding ahi, ti kasei nom e. Chule, tunia lhunna detail hin, chanu thahbeh khat inei diu ahi. Ahahna jong um intin, anopna jong um intin. Tichule Jesu Christa jal a nana kidim uva ahile, imacha aboina umlou ding ahi, ti tunia damsunga kilatu a kisemtu dinga, kineitu dinga i umlou hi. Hiche Christa ngailutna vang le leiset sempa chu avaihom tua ipansa u ahi. Anom pen le chamna pen, lungmonna pen, phattheibohna pen, Pathen eiching pau chu hiding ahi, ti tuni seidoh nom in, taona khat nei taute. Blessing prayer tuni, golhang hon, ngah hon, adilsuhna ding khat nanei uva. Nungah Vahneidim, Elias Vahsi Haokip, akiti in, hiche keiman taona kahin ti ding ahi. Abonchan Pathen bia toh, keima ta. Pakai Pathen, kachanu, kanaonu, Vahneidim, a-inkoten, apiten, apiten, ngailutna neitah a min ahin sah u. Pakai, tuni chan a nangman phatthei naboh a, twisih a akijil masanga chan a phattheina boh nu le pa, laigil van ahin peh tuni, kilhimset a jinei thei ta dinga tuni, Pakai, namin a lhadoh thei ta dinga, Phattheina boh jal in, Hallelujah ti nangin ka thangvah ahi. Pakai Pathen, chutobang a hin Chingpa Pathen in tuni hin ka chanu Vahneiding hi aji neina gam a, ajipa dinga lallukhuh tobang ahi a, a insunga dinga molnung phaten tah ahi a, ajipa dinga thakidona le chamna le lungmonna minu ahung soh a, alhunna gam a, a u anao ho a dinga monpi umtah kingaina minu lhingset asohna dingin, tuni hin nangman nalhonpi a phattheina boh ding ka taopeh nahi. Cha le nao lam hihen lang, ahilou ahile nei le gou lam hijongle, Pakai, tunia nathu a kivailhah nahi. Avaikon availhun a ching jing Pathen chun, tuni hin nangman vaikonpi a vailhunpi jing din ka taopeh nahi. Pakai Pathen, lunggim ni leiset hinkho hi aum ni jong um intin, kingaisetna jong chang jong um intin hijongle, lungmonna Pakai chun umpi a, nangin chamna le lungmonna umpi jing din ka tao nahi. Ajipa a dinga Pakai thakidona le kileng le kipana, teng le Pakai lungawina, kingaina tah ahi a, kijabol tah a, ajipa a dinga lallukhuh tobanga phatthei boh din ka tao nahi. Atehpi atehpu a dinga Pakai, o, kingaina tah, kineppi umtah asohna ding jong ka taopeh nahi. Pakai Pathen, tuni hin ijakai minu lolhing tah ahi a, availhun avaikon a ching jing dingin nangin umpi a phatthei boh dinga ka tao ahi. Adalhah ding a insung jong ama jal in phatthei boh inlang, Pakai, nangma nathangvahna chunga hin adalhah insung jong nangin phattheina lhingset le cham le lungmonna umpi ding ka tao ahi. Tichun Pakai, tuni hin nangma mina insung minu maicham ana sem a, nangma mina ka vailhah nau hi, hiche maicham hi gimnam tui bang ahi san inlang, nalhachana chunga khut ka ngam a ka taopeh nahi. Lungset tah in nangman achunga phattheina hin pe inlang, Pakai, halmon lhanga phattheina daitui na galhahsah tobang chun phattheina hin pe in, hin vaikonpi dingin ka lhah u ahi. Loupi pachat chatna jouse nangma hung chang tan tia, Hatchungnung Nazareth Jesu mina ka thum ahi. Amen. Amen. Document hi council lekha hi houbung hung vaikon langa lamkai ahi. Houbung pastor pa hung koi ham, japi pa nante. Tuna kibolnau chomcha sunga Pathen na kimanchahna chan ding tin, seihi, seival, seihing le lam le Pathen ngaidam ding. Abana le seihing hen lang ipi jong le khonchal khonchal phat kan pe ta. Kipa umin, Minister pa konin nungah Vahsi vailhunpina le Pathen thu a dinghung na ngainom tah in ngai tauvin, nangma chunga Pakai Jesu minin kipa thu seiyuvin, phat ban sa jom kit u hitin. Pathen vahchoila isah kit diu khotol BYF te ana um taute. Kipa umin, Kotor BYF te a konin Pathen vahchoina ngainom umtah in ngai tauvin. Amaho jouse chunga Pakai Jesu minin kipa thu seiyuvin. Phat aban a che kit u hitin, houlimna phat aban banga hung kihom ding ahitan. Amasapen a hin, insung mite phat ana pe u hitin. Insung mite hiche jong hi aphat hi, mi hi limit kisem lou vanga hi limit um ahi o. Limit akijih lou vanga hi um ahi, tute. Hiche chu ana kihet thei un lang. Amasapen in inneite phat ana pe u hitin, ajo phat le kahung vel ding a pute kahin kou kit ding ahi. Amasapen in tuni sun phat na hitobang phat pha, phat ngai eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Kei kahung tin lona pen chu ahile, tunia artist a eihung panpi u nungah Hingneichong, kipa thilpeh neocha hijongle, aman eihung sanpeh u le kipa um inte. Chule, Pathen vahchoi la khat insung mipite hon kahin ngaito khom uvin, hiche chu chomcha hin sei ing kati. Kanu le kapa hi Pathen in phattheibohna hi alen in, ucha numei kit le pasal ni kahi uvin, hiti ing kati. Hiche lah a chun, kanao Vahsi, ama bou hi dana che, Pathen mina kalha u ahin, hiche lah hin Pathen in phatthei eibohna diu hi kakipah mama jing uvin, chule thupi kasah e ti chu kahin phondoh ahin tin, Chule hiche la hi kahin ngaito khom uvin, a tune le a music chu Pu YK Lungneo kahin bolsah uvin, tuni nikho hin kei a u, hetna neilou, chihna neilou hijongleng, hiche la hi present kahin bol nom in ahi. Ka naote ni jong ihung din ti le kipa um inte, kahin sah sungin. Chun tuni chilai alhung jou ding le, jan chung jon la in akhel jing bang ja. Khangvai lai pah lai, khomol leng in, insung nom sin in, khang ahung lhung jing. Chin lunglen keng in chin, na sin sung hi, na houbung khel lam in. Lai gil kan ham pha lang, sum le sin ham jam pha. Phatthei na hin sel in chetan ka hin tauve. Israel leng tu chun ahoina sung lou, taona kisun ding Pathen lhasu lou. Lengpi le nam mite a ding taona a pang jing minu ve jing le. Chin lunglen keng in chin, na sin sung hi, na houbung khel lam in. Lai gil kan ham pha lang, sum le sin ham jam pha. Phatthei na hin sel in chetan ka hin tauve. Chamkim louna toh, hi leiset a hin, insung lungsim ding, jailan kahin ha. Molpi chang jingin, vetsui thei minu, lolhin kipanan, nahin jui jing hen. Chin lunglen keng in chin, na sin sung hi, na houbung khel lam in. Lai gil kan ham pha lang, sum le sin ham jam pha. Phatthei na hin sel in chetan ka hin tauve. Keima phat hichan chu tante, kipah e. Tuni insung phat a hin ka ngaito na le, kei chapang pen, hitabang phat mang kha lou kahi in, ka kisol na le ka tu ka lam in, ipi sei na ham jong chu ka he poi. Hijongle hiche kahin lah masang chun, thilpeh neo khat kana hi nom in, tunia Minister a ichan diu Reverend Pastor Doikhong ama hung ding in tin, ka loinu pon khat hin thilpeh in tin. Abanin khotol haosapu ama hung ding in tin, pung khat kasim nom e. Abanin Pute, Pu Jangpao, ama hung ding in tin, pung khat ama kasim ding in. Hichu laiya thilpeh a bol thei u hitin, hichea hin kakipana tah khat chu, imacha bol thei lou, sei thei lou hijongleng, houbung committee hin, houbung pastor hin, hitichun program ho hung kisem in, ahung che che in ahile, tuni nikho ho hi Pathen phattheibohna jal chun akimu thei in, hilai a hin houbung pastor jong ahin, khotol haosa ahi jong ahin, ama chunga jong kakipana sangtah kaphongin, chule houbung committee ho jong hi, insung mite hi, alhama atah kithasam, imacha ipi bol dam ti jong hi, eilunggel a thil kon thei lou hi, hijongle, amaho panhatna jal in, committee kiti tenga le, alhangpi a hin khanglai te jong ahin, tun chan in pan eilahpi uvin, thil ijakai ho hi khanglai ten eidonpi u hi ti chu, khanglai te chunga jong kipa thu kahin phongin, hiche na bana chun, khosung mi ahin, ahilouleh gam hatah tah a kona sopi u le nao hung, ahilouleh anai a pat a hung jong, hitobang phat ho hi kakipe henlang hijongle, mi tampi hung jou lou ahi hijongle, keiho ngailut jal a, keiho ima hi hijongle, nei ngailut nau hin vetsah u hi, kagel le nei ngailu mong mong uve ti hi kamu chen in, ajeh chu a program hi kakihom lai in jong tampi hi, thum lang tobang hi program tuni hi akitoh in ahile, lunggel bang chu ipi ti dam, mi jong hung talou dam ti hi kangaito jing lai in, Pathen in lampi ahin gong in, Pathen phatsah u chun, ahilouleh nahon nei ngailutna jal u chun hijat nahung doh uvin ahile, mun chom chom a kona, gam hatah tah a kona, nai a kon hijongle, nihung thahpeh jing uvin nachung uva seithei lou kipana kahin phong in ahi. Hilai kona jong program hung kisem in ahile, program sunga hung ikhat ho jong ahin, lasa ahin, ahilouleh program hung kisemna minister pa ahin, hiche phat ho hi hung doh thei peh uvin, phat chan jong minister pa hi khat jong chu ana kipe, ana kithah thei poi hijongle, kaga thah in, ama chan in hijongle, kanu toh kahung kihoulim uvin ama lunggel kon ahi in, tuni vang pumpitna le thadohna program ho a ihung thahpeh jin, ama chunga jong seijou lou kipana kahin phong in ahi. Program kipana nikho hijongle, program ho hi ibol khel a le, ipi ham mi kipa louna jong asoh in hijongle, kabol khel ho, kabol diuva kilom lou ho tampi um intin, sei dinga kilom jong tampi kasei lou um intin hijongle, hiche ho sei chu kingai thei um intin, tuni nikho a khosunga kon ahi henlang hoilai a kon hijongle kipa thu kahin seina ahin, sei ding lang um intin hiche ho sei chu nei ngai lang ding lang nihung thah u hi, nihung thahpeh u hi kakipah uve, insung mite chu kahin seidoh nom ahin. Tuni insung lhasam tah a kon hijongle kanao Vahsi Pathen houdan thenga lhahdohna kin gon akineina ahin, kakipapi in, tumasang chun kei kahin ama ahin hiche tabang phattheina ho jong hi khosunga, khulai a kaum uva pat a hi kamu u hi ti kangaito na le kakipah in, hiti ho jouse jong hi Pathen a kon ahi ti chu kahin sei nom in, kanao Vahsi ahin, Pathen songpuma Christian insung nom in semdoh in ti hi kavailhahna nom ahin. Seikhel lou ma le kingaidam utin, kasei nom chan chu tante, tuni keu phat na. Insung mite langa konin thilpha bolna le houlimna ina ngaisai tauvin, ahi ahile. Kitem sese hijongle, min thilpha abol phat le hon na beng jiu tin, eihon jong ikipapi nau ahi. Ikipa lou uva hijongle, iloi hon abeh jing diu va, ina beh jing diu ahi. Hoi sung beh ahi, ikilungto u diu ahi, ti hi. Mipi ho kahin tem uve. Abanin pute phat nape paipai u hite. Phat nung tamtah ipi uva Pa Pathen thangvahna kimasapen u hitin. Ja dinga lomtah chulai Wanjing Khopol haosapu, anoi doh a hung pang authority ho, chule chulai khotol a CBCA houbung lamkai ho. Chujongle tuni nikho a, hiche lang stage langa ihin toidoh piu. Eiho, Pakai jal a chan, jana chang, Reverend Pu, Minister Pu ahin, nabonchauvin nachung cheh uva, pakhat tah a salam kahung bol thei lou jeh in, nangho jouse jal in, Pakai Jesu Christa min in salam kahin bol soh kei uvin ahi. Conductor pu chun, phat akijih lou vangin akijih gel uvin ati le, phat la dan chu kiphat lam a um thim in, jongle, eng tia second minute ho ani val pha jongle, tun ngaidam ding hin tin, ajeh chu, kahung kipat lou a kipansa hiche lai kahung lhunna tokah hi kilometer 197 vel kahin jot na ahi. Hia chu, eng ta neokhat chu, aval a numa hijongle, hiche jal a chu concession nei bol diu ahi tia conductor pu koma ngaidam kahin thum masang hin tin. Lamka langa ihung a golna jat chom chom ibol jiu le, nom kasai. Keiho lang khu mi kilhang ngaina mun ahitai. Kum hei kabol u jongle, thigal toh kitou. La kasah u jongle, thigal toh kitou. Ala jong chu lou lou mong mong talou. Ahi chu amin atalou. Achu, khoneo ho didi chu, lenkhom bol ding ahi jongle, mi kouna, ikikhopna sanga mi ngana chu phat lut jo ahitai. Chulanga ihung a le, mi iti cheh uvin, eimi hia hung ding a jong hi kitahsan ding talou. Ukhrul gamgi a ding a jong chu bol la la kati um ahitai. Ikihetpi jouse, ikihoupi jouse chu, ichenkhompi ho, in hotel ho ngen ahitai. Lai chu kala chu eimi ho chu ipi ham kati a kisei dan a chu kinah thei poi ahi. Lunghem a um a um ahi. Kho khat le kho khat ikivilto ding ahi jongle chun, ijot pheina ho jouse chu amaho khong en ahi. Ihung lel lang le ana ana eimi kho khat a kitunna mun a kium ahi jeh chu. Tunia ikhop khom ahi nom kasah a kahin phondoh thu ahi. Pute phat natiu le, kalu chu kalu mo ahipoi hijongle, kapa hung han dang chu tilou jongle, insunga dinga upa pa, kei dinga kacha hijongle, Paotinmang chun lou han jongle, kahe ding tin hijongle, koi chu hijongle, pute phat nahile, akilamo poi ta chu kahung din lou ahin. Tunia, sopi u le nao ho le, kahung kikhom, lamkai ho le, insung mipi ho koma kaseidoh nom thei chun. Tunu Vahsi hi, kapate keu pasal hup lah dinga, numei achang sese a hung peng, ahiva kaminu maicham hin sem nu, nangho jouse lemna napeh uva maicham nung min phah louva tou nu chun. Pate pasal hup lah ama hi numei achang se hi. Kangailu soh kei uvin. Kum 40 vel ho kahin chenkhom sung uva aman jong eina ngailu uvin. Idalhah nung jeng uvin jong, kagimna jouseu, kakipana jouseu in, eihung lhetpi uvin ahile. Tunia hiche lai kin le mopohna maimai la dinga chu, Lamka tolpi a jong chu insung mi chu kium da hi dih lou ahi. Hijongle, amaho hin ahin sei le, kani nu hin, kei numei bang amaho kavil jing kei uva. Hitobang nikho kanei a ita, kanungsang hung lhang tin tin momo san tah a. Hitia chu ama ngailutna a la hung kahi in. Hiche hi ama le a insung mite ho le mipi hon jong eina hetthei diuva kahin phondoh nom ahin. Chujongle hiche katute ho, Vajing khotol a ahung sung uva hin, Pathen jal in amaho jal in ni vei kikhom tauvin, achesa 2019 kum in tupa Helen ama loinu toh jangotna inei uvin. Tunin jong katunu, hiti chun hilai mun mama ivailhah kit uvin ahile, haosapu le khosung mi ho le houbung lamkai ho kipah dehset in ti hi katahsan in. Keiho jong kavang apha in, khoneipa le khacheng ho jong navang apha e ti jong chu kaga phondoh nom ahi. Insung lungset umtah, thusim akihi. Tun mun chom chom a kium tan, iviltona min matah ahahsa tan. Hijongle, i umna ho jong apolitical chu ahi ti chom poi. Tunia, tute hina, tun mun Vahsi chunga kasei nom chu. Jinei hijongle, ja chom chom a jinei hi, achi chu, tun man tun hijongle, tunia nang jinei hi. Upa te ho, mipi thapi noi, chule Pathen a nati na chu tunia hi, ipa te ho ta. Vannoi mi hi nahet talou, Pathen in nahet talou, tunia hi. Mi jat ni nang ngailut jal a. Sum le pai hung hon lang. Ahilou le, phat le pi, hom khom thei hen lang. Ipi hen lang hijongle, mi jat kahung kitop khom nau hi, nang ngailut jal ahi ti hi, nasuhmil lou dinga kaseidoh nom e. Chule, nang jong tunia Pathen mina houbung mi ho le minister pu le napute hon kahung vaihom nau hi, nalhunna muna ga nasodoh ding hi Pakai mina nang kavaihom nom hin tin. Chule, thil jat chom chom chu mi hina in lungdei ahilou le lungngai jat jat chom chom chu um nante hijongle tuni nikho a houbung in houbung khat apehdoh a kipansa ahi. Vajing houbung a dinga jong member khat aman ahitan, nalhunna te dinga kibena khat ahitan. Hiche nakibena muna chu, nang hi ga phatah le hoitah hin sodoh a, nute lah jong, houbung sunga jong, sinthei umtah nahung hi a, nang jal a, tunia nadalhah houbung mi ho, akalval a jong nahung pendohna napute hon jong, minthanna kanei uva. Nang jal a hi keiho in, thunom le nom kajah jing diu hi, Pakai mina nang koma katemna nom ahi. Hiche hi chun, sautah seida tang ting, Pathen in damna napen tin, phattheina chang dimset napen tin, naji toh, nang toh, Pathen in atinna nikho ahin tokah in hiti chun, Pathen phatthei boh chang hon in lang, cha le nao tamtah hin hing hon in lang, nachilhah hon in, vannoi hin lon tin, Kuki nam sunga dingin jong, hiti chun sinthei chilhah hung sodohna, nu khat hung soh in ti hi, kabol thei pen napu hina Pakai mina phatthei kaboh nahin tin, hile kilhona chu, tunia napute hon, nalhuna, Pathen phatthei nahung channa, gou namu masat penpen teng le, asunga nasim dinga chu, keiho hin napute ho hin pum thilpeh neo kanei nom jiuva chu, naonu Hoineo le Helal in langa hin che hon in lang, Tepi toh Vahsi hung dingdoh hon in lang, pute ngailutna jal a hiche kapeh u hi, mang thei lou dingin hoi hijongle, hoi mo thei jongle, ngailutna jal in, phatah cha nei chin pi uvin ti hi, kahin seidoh nom hin tin, atepi hung doh a. Atepi le, atepi ding ti tau, ti nalai u te na. Atepi ding le, Vahsi chu, nanga hung dingdoh hon in lang, pute hon in thil kapeh u hi, Pakai min hung kisang le, ti pa min te. Kipa umin, pute a konin, chomlam tah le chanthim tah in, houlimna ina ngai tauvin, phat a phat na sujom kit u hitin, houbung te phat hung hi intin, houbung te phat akichai a phat na dingin, BA te na kigo dingin kahin temin, houbung te phat na pe taute. Ei, thu kasei le ka aw soh jou talou ahi. Hia chu, ichoi a kibol lou a le, asei lou kate. Amu le le kan ho to ka ti. Kei houin jong akai ka tapon. Christmas a kipat a chu kamu in. Ka damlou ka boi in. Chutia hospital a ni le le ka lhung. Jong chu ka a kai pen ta. Jong ka in ko ni. Jani lai a pen. Hospital nu le. Tulu na. Hospital nu le ko da le ke lo min ka he. Aman ho sei ko. En ko na ma in chong ni te sei sei. Adin do pa le. Thupi sei tu man kom diu e na hung ngai le chan thari ngai e tu. Achuta na sa le hung hi le ta hung kit le. Ani tu. Kei mi gilou ta. Ka gilou ka hi. Thil ahi hi sei ding ding. Ahilou seilou ding. Ti ho hi ka ja hi. Ahin ka ja hi. Vajing kho neo tah khat sunga hin mi mantam tah, nungah mantam tah ni hi, Thileng ten ti na ngaito le, na ho na chan thu thu le hon ti ka long jo ai. Khat chu, Tinminhoi ahin, ama jong achang ahin, graduate ahin, tengle, India training ho, diet training ho chaisa ahi. Anina ama jong ahin, graduate in India Dai asin kit le asai. Hiche teni chu sileng thal khat na chan hi, India na chan. Ka gel e. Langkhat a chu ka gel, ka ni tun tun jeng ko. Ahivang a chu, agam miten kila them le, aphatchompi mama ding uva, ka ngaito chu ahi. Number one a min, achate khutsa, bolsa bita ding khat ka cheng ding chu ahi mong e. Ahijongle, ahile nu le pa in, Vasem a deitah toh, akichen cha hon chu, minu mipa hina dinga, apilhing mama e ti ka lungchai. Sileng thu sei tange na. Ihet lam lam isei le. Ati kha lou ve, kati lou le thum seng kati. Sileng kiti hi, amo kani te he diram ka he. Nao sapo hu tha, thang gin ahi. Ahile, a upa ko dong ne, khat ko. Abeng tu nung langa, haosa na pang a noi nung langa, athang in ko pang in, heng le ma tiang ko kai in, ni heng cha kai in. Ala na haosa ko um chan kan chen kan. Kum khat chu election a um ta na hi, MDC election. Major haosa pa jong ading leng ne jong. Kei chu heng le officer na tang pen. Aleu thang in chu, lo a kon dinga pai pe khat to, sem kong khat na pa hung su. Officer ni phat ding ko ngai, ni kem mana ko ti ti se mo. MDC election ta to ni, ading do nomination file bol ye ke. Anu thai in. Achan pong chu ka pui. Office a chu na hung kit. Kei chu nomination file a pui. Kei chu ka het na ka le. Adam na lai na sei pi ya ka. Ai ba ka la ka chu na kita. Kita bang ni chu na hi. MC le na te do la hung kha le ka hung. Ama ka to ka te he ko. Loi pa le na jong le te ni. Te le. Te khai ka bo loi am la to ka te jong ka hung ka. Khai ka te le. Iti iti le se ti ka ho te le. Te he te le te do ko ka. Ei ken ken su ka. Mi to pi ta ta si di na mi. Mi to ka he. Ka he. Na ho en ke hi ko ni ka ni. Ni he lo ngai ke. Si le. Kiti ho, Prem Nagar kiti ho, ahilou le, Kiam Lok ta pe, Hospital sui lo ka, Cover House na, kiti la ho, na ba ho, kiti. Na, teng le, Major na, teng a ho na, kiti lo sia. Kitu, Major la ko, chung ko kan ma he na wa. Iti to in le, an le, ning ri ti na lam, amaho la ko. Ko chung a ti ti na. Iti tan de tu kan le na. Iti chun ahi, tun thang kam chu khat e. Hilai a hung kai in, aya kai mai school a kon. High school a kon ta te a kon ju e. A de le, de loi kon loi a hung e. O loi koi ta le koi ka ti le, le de ta ka he. Koi le de ka ti le, do lun ka pa le, le de. Ka lung a se mama jeng. Ko ding dang ka he ko som na ka pi. Ka chan le, ka na mo le na ho da kum ni. Ka na ho na. Mo le tang si. Ko ni ke te ho. Ken jam ke te ho. Ken jam ke te ho. Ken ai rom ke te ho. Ai han ko. To to he lo ka sa ka ne. Ito ya, to la si ka tiang la ka si wa to, a di am di ka, a do le. Ya to dai tai sa, nga me hoi ta ni ne mo ta la ma. Chu ko ne ti bai, ti si do ke. Ni chu kan mo. Jeh chu. Tuni nikho hin kasei nom ding khat kasei le. Kum khat hi Mollen a ka um lai in, Kol hen, kichen na khat na. Hilai a chu ka ti chu, ka leng khom, ka khovah ka nu. Ahivangin, hiche kham pute kichen na, akiti. Sun a chun, lengkhom, akibol le, kichenna kisem in, jan a chun lengkhom kabol ding. Anumanu chu ahe ahung soh ta. Aloinu khat toh. E dan chu ka kibol. Kei hi si teng e da kasei. Ahile, apang lang kei hon chun. Gol lang tah a la chu kei lam ho ka tin ka ho. Ati ti na. Mi khat kimu sa chu. Ati mi khat kimu pi pa chu, ati ngai pi pa le pa. Ati ni to ati ho ni. Te ho no ta. Golop sa kiti jou, lengkhom chai jou, lengkhom kichai jou jong ta. Ama dei chan kati jong ta. Kiti jong chu, Kichen hi mi jouse lah a ja um hen. Kiti chu um talou ahi. Anumei jong hetalou, apasal jong hetalou. Amani kidan chu. Hijeh a chun ama hi Kangvai a hung cheng. Ama tapa khat chu ahile. Tua hi army a commissioner a kai ta. Ana dei dei. Ati chu dei mun che. Hijeh a chu North East a kichen le, North East a lou a kichen chu. Ibang ahi chu North East kita. Khatu lou. CBCI na ngaina North East kata ta lou. Masanga chu kibang ahi. Kei KCA chu kai kong le. Tua CBCI a kaum nei kum 10 hin ngai le. Kei jong le nungna chu ana toh le a bol le ta tang tu. Kiti pa ji hin lung la dai hi. Keiho comment kabol, commendation kabol uva kasun. Ahin se. Acha dingan sa lou vai le. Na mo mo ni sa da. Thil chom ka ja lou na le apha na. Mihem chu sunglam thu koima ta kihe poi. Apolam a chu mi het dinga chu ama he. Houbung het le. Khosung mi het le ama he. Hi pha e ti kasei le chu. Sei thei chu hi. Nga sei chu kei e. Nga sei ha. Ka kipah e, ka kipah. Houbung tia konin, kipa thu le tilkhouna sei pan thu ngai chai tauvin, phat abana che kit uhitin, VL a konin VA Secretary phat ana pe taute. VA te phat ahi tabangin, houlim chomcha ding kati. Khosunga nungah gollhang ho jouse, Pule houbung in akingailu sohkei in, ati sohkei le. Hijongle, adehset ti aumin, ati mama ti aumin. Hijeh chun tuni nikho a, akilha ding u nungah Vasi, ama jong hi, Pule houbung in, ati dehset ho lah a, ati chu, chumakai a, mipi jouse kihet diuva kahin don doh in tin. Nungah Vasi hi insunga dia nu le pa sei ngai, chule u le nao lungset them, insa inlhang toh kikhomto thei. Nungah gollhang ho lah, loi le pai ho lah, lungding tah a, hinkho mang mi ahi ti hi, kahin phongdoh in tin. Hiche kiup chu ahipoi, ama hi khosung haosa upa jong asim thei tah. Chule, houbung ahin, khosunga lamkai ho ahin. Nungah Vasi sim thei tah. Ana kinei ahi ti chu kahin phongdoh be in tin. Ama hi ahile, mi kitah tah, chule mi kichingtup tah, ahi chungchon a. Khosung activity jouse a hin, kel lou hel a panla jing mi khat jong ahi, ti kahin phongdoh ahi. Chule, ama hi hetna lam a jong lekha them tah khat chu ahi. Tohna lam a jong hin, gunchu tah a panla mi, khom ngai tah ahi tia chu, pan hel le jong mi ahi chu ahi. Hichun ama hi, tuni nikho a, khudang, ahilouleh, khudang chang dang a, peng le ding pa hi, khosung mite in, ati mama in, hithel lang le, i khosung a ma hitabang mi lam tamtah hi, jini hen lang hichun, um le ti chu kideisah in, hijongle ti chu Pathen program ahi. Pathen program ahi tah jeh chun tuni nikho a hin, khudang, mun dang a peng le ding ahi tai. Tuni nikho a khosung mite, ahilouleh khosung mite thakela village authority in, kahin vailhah nom u le kahin tilkhou nom u chu, na keng neina, na mojona, hung hamphan lang, chule, na nungsang le na khosung mite dingin ngaipana hung chang in ti chu kahin vailhah nom ahi. Chule, achaina kasei nom chu, Village Council team in hitabang team ni ho le hin thilpeh, ngailut thilpeh ti kabol pouvin. Koi kin hile, kibol lou hin hijongle, hiche sanga mantam jo, manlu jo, ngailut pa chu ipi ham tile, hitabang team ni ho le hin, khosung in, mipi in, ahiloule khol pot, natong a pot ti umlouva, hitia chu khosung miten kima, akin u hi ti chu kahin phongdoh e. Youth Club te phat ana pe utin, Youth Club te phat kichai a, phat la dingin, Gambite, hun san mun lang, tua Youth Club te phat la dingin kahin phongdoh e. Tuni hitabang phat a, Vahsi, nungah Vahsi, gollhahna le vangphumpina kimgon ahin muna chunga hin, khosung Youth Club ahin, chule ama member chankhompi jouse vin kakipapi uvin, chule kakipapi u, kakipapina leu, kangailutnau hetsahna hin thilpeh kanei nom uvin, chuchu ka member chankhompi ma, hin chai uvin lang, thilpeh nei nom katin, kavaphat, kipai pe pe e. Kakipah e, phat chun chu phat. Masapen, hitabang phat pha, ani so Pathen in thangvahna ipeuvin. Kei kahile kamin Hoinin ahin, Gambih number 2, Youth Department thalhenga kahung ding ahin. Ijakai kahin sei masangin, Pakai min in tunia kagolnu, nungah Vahsi kin a hung ho jouse, alen a pat aneo chan gei Pakai min in kajana chibai kahin bol e. Tuni in thil chu kahin pe jing thei u hin, hijongle kagolnu chunga kakipanau le, ka-itnau le, phatthei kaboh nomnau um ahi jeh in, point themkhat kahin sei nom in, hiche hi, nungah Vahsi in jong Pakai min a, mi tampi in sei jin, kilhah ni, kichen ni a chu thu lut tapoi ati u hin. Jongle hiche, adang ho nana lutsah banga, Youth Department ten kahin sei diu jong, isei diu jong, Pakai min a nalung sunga nana lutsah ding ahin. Amasapen in, Pathen in thil jouse asem ahin, mihem pa Adam achanga sem chu avahne ading poi ana ti ahin, tunia nungah Vahsi in ahinkho a Pathen in avahne ati khat chu asuhbulhit thei jin, ama jal in Pathen kithangvah uvin, Pathen kipah ding ahi. Anina in, mi khat in aji dinga ahin dei hen, insung khat in amou dinga ahin dei ti hi sapsetna hipon, phatthei channa ahi. Hiche chun tunia kaloinu, nungah Vahsi hitabang nachan jeh in, mi khat in, pasal khat in aji dinga nahin dei, insung mi in mou dinga nahin dei hi, youth te in jong, Gambih number 2 te in jong kakipapi mama uve. Chuchu anina kahin sei ahin, athumna, hitabanga sana khang nahin lhah hin, nang najem hoi in, nakipasah in, chuteng le nahung seiletna na insung, nu le pa te, u le nao te jong najem hoi in, houbung sung jong hi najem hoi mama in, khosung jong najem hoi in, hiche jeh in nang jal in Pathen kithangvah kit uvin ahi. Alina in, Proverbs bung 31na khu ivet uva ahile, numei jipha vahchoina imu uvin ahi, ihe tauvin ahi. Hilai a khun, jinu pha kivahchoi bangin, nungah Vahsi nang jong, nalhunna insunga chapang hon nahin vahchoi u hen lang. Chuteng le nalhunna insunga nungah gollhang hon nahin vahchoi u hen lang. Natepi, natepu houbung min nahin vahchoi jing u hen. Chule nang jong, houbung mite, insung mite, chuteng le chapang ho dingin nang jong, nang jal in na insung, na houbung sung vahchoi um jing hen, ti chu phattheibohna kahin lhan u ahi. Nang jal in tahsa le lhagao in na insung na majon khangtou jing hen, ti jong chu kahin sei nom in, achaina kei in, tuni in, Gambih number 2, mipi jouse, thalheng in, department, nute, pate, chuteng le khanglaite, mission te, chu jouse hung kitho khom in, jinei, kinei, akilha ding, akicheng ding um ahile, hitia chu sum le pai kitho khom a, chibel hi kicho ahi nahi. Hijeh a tunin jong hi chibel hi hung kicho in, tunin hin, Thil hi akichoi lona, neocha pe jing thei hijongle, man lutah in kahin sei nom in. Jesu Christa in, bon thu chu ana man a, mitchopa a dinga damna manpi bangin, tunin hiche bel hi kipa sundoh a um theina dingin, mangcha hi jing theina dingin, nalhunna insunga kipana um jing hen. Mihem hi jing uvin, lhaset ni genthei ni a hung kisun ni jong um ding ahi nahi. Hiche nikho teng jongle hiche bel jal a hin lungmonna le kipana hung um jo hen ti hi, hiche bel hi phatthei, Pathen in phatthei in boh jing hen ti chu kahin sei nom ahi. Tuin Youth Secretary pa Mangboi hung dingdoh intin, lamkai ka lamkai ho, adang ho chu tampi na um jongle, afel ding in kei hin peh katin, nungah Vasi Pathen in, na vaikon, na vaikon in na ching jing hen, Pathen in phatthei naboh hen. Ilungdampi na vetsahna uvin thil kahung kipe teng le, kipah tah in khut ana beng khom utin. Hiche chu Youth Department, katin le gampi mina kahin pe thei dan te kakipah e. Mipi hon, ilungvai na seidoh u, tuchan a, ilungthim vai na hol u na. Lungthim vai hol u, abana ina hol u chu. Kei chu seldoh ding kati e. Seldoh ding, amu nom nom in sile na kakivet ding a, kakoi u. Tua kibol kei le, nu lam rim ma rim kei ne thei e, ya chu. Alou thei lou a, pa vai tah khat, gollhang vai tah khat. Inu a um hen, in din doh sa ding hin. Tunia dinga mopa na. Thangboi. Gollhang Thangboi, amel jong hoi hoi e. Adeh a umna panin Pakai minin khatvei. Mipi jouse vet thei dingin hung kihei lele hen lang, hung kihei lele hen lang. Keimani. Ai, kipa me na topi ta hen lang. Nang la khatvei hung ding e tu la e. Amen. Kei chu kisel ding kati ahi na. Kisel a, kei chu vang dong den den man jing a, program a hung kavet mong mong ding kati le. Complain a hung behseh a kahin doh sa hin. Kipa men, phat ban na sujong kit u hitin. Tunia kin imanpi nu, kin neinu nungah Vasi phat ipi diu hin, mipi ho idin e, itouna ho sot lheh tai na. Pakai Jesu minin ana ding u hitin, a in a din sung Vasi in aphat u hitin tin. Pakai Jesu minin mipi jouse khatvei ana ding ute Vasi limna na. Akija thei thei kija jang u tin itouna pha pha le tou kit taute. Ana tou kit taute. Pathen thangvahna ding ahi. Tuni phat lang khom hi, keima le ka insung mite in, sum le pai, sanga dangka a choh ding le ka choh jou lou ding ahi jongle, Pathen lungsetna ka chang uvin, Pathen in eingailu uvin, hilai muna, kilha thei dinga, ahilouleh, mipi le Pathen anga ding thei dinga ka um jeh in, avel in Pathen ka thangvah in ahi. Chule, ka insunga, ka insung mi, ka nu ka pa ahin, chule ka u pasal pa ahin, chule ka u numei ho. Amaho jouse jal a hi tuni program ho hi, hung kisemdoh thei ahi, amaho jal a jong, achung uva ka kipana kahin phon ahin, chule, ka u in jong kipa thu ahin sei tan hijongle, hiche program hung kimang thei ho jong hi, khotol haosapu ahin, chule, houbung lamkai ho ahin, youth club langa ahin, loi ho ahin, amaho in eihin kithopi lou ahilouleh, keiho in, ana gel u hin tin hijongle, amaho in phalna eipeh lou uva ahile, tuni nikho phat na hi, hitabang, keima, kilhahna kin ho hi kaman thei lou diu hijongle, amaho in ngailutna neitah a, khotol haosa ahin, houbung lamkai chule, ka khanglai chan khompi ho in, neihin phalpeh uva ahilouleh, ngailutna neitah a, neihin lhah khompi jeh uvin, nachung jeh uva, ka kipana kahin phong kit in ahi. Sei di, ahilou, sei dinga kilom tamtah jong um di ahi kei. Mi lah a thusei thei jong kahi poi, houlim jong kathim poi jong. Tuni nikho phat a nei ngailutna diu hi kavet le, agilin loupi kasah in keiman vang. Ai, imacha in alethuhna ding, kachunga nei ding kabol nau le alethuhna ding kanei poi jong le. Keima le ka insung mite, lethuh jou hih jong le Pathen in, tuni a hilai muna hung kikhom ho jouse, hiche sanga ahilou le hoijo, ajat a, phatthei nahin boh ding, jong kinepna kahin nei in, chule keima in ngailut vetsahna in, Youth Club te thilpeh kahin nei nom in, chule houbung te jong kahin nei ding in, tuin amasapen in houbung lamkai ho khat in kahin lah ding le kipa nante. Kahin thilpeh ding hi ahoi apha jong hilou maithei hijongle nangho in ngailutna neitah a nahin lah ding uvin kahin thum. Chule abanin, Youth Club langa lamkai khat in nahin lah ding uvin kahin thum. Keiho in, Youth Club in nang nang ho hung jong le, ngailut vetsahna a kabol diu chan chu ahin. Chule, kasei ding, anung ama kasei thei, kasei lou, um in chu, eina ngaithim uvin lang. Tuni nikho a hilai muna eihin lhahpiu Minister pa ahin, ama chunga jong kakipana kahin phong in ahi. Ama hung lou hen lang hile, tunia jong hi kilhahdohna hi kanei thei lou ding ahi jong le, ama in ngailutna neitah a Pathen anga, lhahdohna, tilkhouna le, taona eihin neipi jin ama jal in jong avel in Pathen kahin thangvah kit in ahi. Keima phat chan chu tan. Kipa um. Nungah hi phat sangpon in, houlimna le kipa thilpehna hin neichai tauvin. Phat ni chai uva le chai ding hitan. Mi jouse hi, tunia hung ho jouse hi, angailu ngen chang, ahom tho ngen chang hi, min phat hung kipe leu hen. Isei sei leu hen, jinga sile langa program kisan khu isei galkai den mai thei hi. Chia chu koima phat hung kipe talou ahin. Phat hin thuma hung kipe lou. Koitobang houlim nom a, in pe le tia hung kipe lou, um kha, hijongle Pakai Jesu mina ikingaidam diuvin, ngaidam kahin thum e. Insung bepa phat hung in tin nama phat hung kichai chai le, phat chaina le an ne taona. Upa Jamkhomang a pat a ana nei le chu phat chaina hi ding ahin. Insung bepa phat ana pe taute. Tuna ache lai pa bol hin pe le dingin taona kana mang ji. Abu le. Toma thumna kan tina na thum le. Te ka benu. Pu Thimchan ka bila ang se. Hiche pu hung sei. Hichun, ale, chu hin hung pon ding. Te, sina tuna hung pan ding, ave pau. Pu Hempulam ama ta. Phone in bol e. Hoiya kona chu, kei phone number ahe na, phone hung ti ka gel in. Hichu, i phut da dan te. Aman jong, nungah bang anei jeh chu, anungah te, abepa phone number ka an phut le, an phut bou jin. Hijeh chun phone in call le, hiche thu sung hin te. Hijeh chun ka kihou uvin. Ani phut in ka kipe uvin. Hung ta. Hiche phat lai chun, Corona hat lai tah hi jeh chun, mi nga mi gup hian hung hi ve, kati. Ka pa ho long lap tah. Aban ban chun, ahung off, ahung off ahile. Tuhin, corona hi athip dan dan a um phat hin, mi 100 beh na phat uva le, mo mi kipe pouvin te. Ila chu mi nga mi gup hian hung lou in. Tua hi alup cha cha kitu jongle, ima ti talou. Ahoma nang lu ke. Alam a chu. Thinglhang a um hi chun, khojin, khovei, khosung mi, an kilhonpi den mi ho loi chu, thinglhang a kasang, yo lam mi ti tabang. Hijeh a chu ma, kham kham a hung na chung uva, dalha chun kipa thu kasei ta. Na jo chan uva, na ngailutna na vetsah nau, na jo chan uva na hung na chung uva, kipa thu kasei tin, kipa thu kasei ta. Hijeh a chu, ahung sese hi, mipi lah a na tu uvam, amalang a sese se hi ham, ti chu angkon te, hung ding doh soh kei a chu phan te. Pasal te. Mi lah a mong. Mai te lam phan lo ta, pai, ta ko le. Kei hin, mo pe ding te, mi 100 phalou pe lou ding ti hi. Keima ta. Be a ka pan nan sunga ta nga ka ta, ka changsah ka ta. Ahilou le. Thinglhang gam a le ami ha, he ta hi ti chun, ahung kam kam chunga, kipa thu kasei. Ale, insung mite, koi koi chu, a uva a kou ko, melchih di ja di pa kam, mi lah a kon, hung ding doh u, khosung mi tilou. In nei te, ong mong. Ta kipe ho ti ja ta mong, hung ding doh u. Ding mo, ding mo, ding mo. Ale, in so kai ta le ko ale. Ale, insung mi ta khel a. Malang a tou lou ho. Kei le ka hoi ho, sese lou ho. Hiche hi, ka chanu Vasi ka pe doh, houbung mipi le Pathen anga kona pe doh ahi. Tuni, i program hi, lunghel tah, kipa um tah, amu um tah, sisima sei dinga pha ahi. Tuhin, khonung le, hiche nikho, ya gel toh ho, thusim tabanga nei nei thei, ti ding, ti mu ven. Hijeh chun, masa in, tunia, mo lhahna le taopina phattheiboh a pang, Pastor pa area committee, Pastor pa chunga kipa thu kasei in. Chule, khosunga haosa le houbung committee ho chunga jong kipa thu kasei in. Chule apong ding, khanglai lam, Youth Club jong hin, khanglai jong hin, amahon, hou insung, suhtheng thei, isuhtheng pi uvin, leitoi nung ijet hoi pi uvin, a pen ma, ikhu pi uvin, mipi kicholbona thei uvin. Hiche jouse, ini bolpiu, khanglai le Youth Club ho chunga jong, kipa thu kahin sei. In neite, insung mi thakhel in. Chule hiche tilou a, ang khom ho jouse, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, tua hi, an neh ding u, an neh jou phat le, mopu ding le chi ding ahi tauve. Hiche hi gel a le, thil chom beh khat ga kiti kah le, nilhum ngailou, nilhum ngailou, tin kisa le, ilunghel nau hi, ipi ham te, kagel le, lunghel le, kase le, o le, ichan, pu lo ta le, hoi lam ta, hoi lam ta, ding hi pa, te ba, kahi le, lunghel le, ama dingin jong, kipana, nikho, a insung, akhoveng, akhosung, avul apai, ada, ni ding nikho, ahi, hijeh a chu ama hin. Kum khat sung, kum li, kum nga sunga, athemjilna chengse, chaiso a, jinei hina thi ahi ta ti chun. Ama chunga jong kipa thu sei ve, hiche nungah ahi, nungah chun, anga nga chu, akinga lou ahi ta, nungah ti chun, nu anga ahi. Nu hi dinga chi dinga, chi ding hi ta ti chun. Nu ahina sunga, a insunga, vaipohna sunga, Pathen toh kigop mi jong hi a, Insung nu le pa lunglhaina, insung mite ho lunglhaina, mounu le aminu asohna thei dingin, ama dingin jong tilkhouna kanei e. Mi kimkhat, chomkhat khat sei kate, lunga lunga pote. Mi kimkhat chu, tulai phone atam ta. Ama hi a phone bol lam jong kahepoi. Suche to chi in jong, tai phone to a, to ho jong ahipoi. Hiche hi, mi nu dinga hi, ahung masa hoi kati. Mi kimkhat cha le ma jong, cha he, ge sa cha o, ne. Ai, phone bol ta, aphul lam he cha. A ge, si lo lam. Hiti tabang chu hilou dingin, ama hi, kahin ja, a phone bol um kha lou ding chu. Ni le dam, um bang lou mai ti te. Ni chu ni ba, a ni. Phone a hung jet ti ho. Um bang kha ti ma bang chu. A cha om la ni bol ho, don le ye lai ta he, fantasy. Ina ka bol ho lai chu, a me phu la hello, phu la hello. Hiche chu, masanga hi a koi lou den, tel doh ding hi. Mi nu hung hi ding toh kitoh le. An sunga an pom hi ho lunglhai nei ding. Hiche chu. Ahi thei chana, tilkhouna. Kan ni ye. Um e ten, tinga le mo ten, i sei khau ma jong le, me chi u ten. Hitan chu, kipa tua, kan te. Amen. Sum ya ta, konin holimna na chai ta ven. Tua hi, i kikhen ding mama ahitai. Jongle, tunia, artist a ina kong lou sopi u Chonchom hi, aman jong ngailut tah a, i hung lhahpeh u hi jeh in la khat seh seh asa a, aga kihou le ding hi, i gel u chu hung phom lheh in. Jeh chun, Ala sah jong hi, anung ja kha lou loi loi jong in kit ta diu jin. Khatvei, aman jong, Pathen la khat hung sahpeh kit uva, eihon jong ina ngai kit uvin, ama hi ina kit uvin. Hiche la hi sah chai phat le kikhenna mong mong di chu hi ding ahitan. Upa Jamkhomang hi taona mang ding ahin, hiche masanga chun, nungah Chonchom Pathen la chu hi ding ahitan. Tuni hitabang phat pha le phat na nei pi jing na min theng loupi kan thangvah e. Pakai phat na san tuni nikho ding, nangma kana taovin Pakai, ka taona man na koi poi, ka taona na sangin. Tuni nikho program chu kitup tah boina imacha lou hela, ka chanu, ka naonu, Vasi kilhangna kin gon chu kitup tah hinchai tah nei koi tah jeh in, na min theng loupi kan thangvah e. Pakai chu kilhanin neiten, neh chah ding an gon Pakai, hiche ka neh ding ka don ding toh ha jouse u. Hi Pakai, ka ho dinga phatthei bohna, chule nangma lunglhaina hi a, nangma phatna ngaichatna hi dingin phatthei nei boh in tin, hitoh jouse na khut a lhanin Pakai Jesu minin ka taove. Amen. Phat le nikho hi ahung chan in, gol ngai toh khenna ni alhung tan. Nasa na khang hoi chu tuni hi, che ding nahi tai gol ngai damsel chan o. Gol ngai heng nei ding nahi ta. Singsun mite ngai lheh jeng jongle chun, lunglam ngaina hinkho mang hi. Pathen in na phung channa hamjang bou in. Na chun le na jonna hom tho bangin, na ma jon mite hom tho nu hi. Mi phung chang ding nahi ta jeh in, masang na hinkho dalhan lungthah keng in. Gol ngai heng nei ding nahi ta. Singsun mite ngai lheh jeng jongle chun, lunglam ngaina hinkho mang hi. Pathen in na phung channa hamjang bou in. Kipah tah a, nilhah ti diu a, na. Ipi min a na bol u? Insung mi. Present. Vasi a pi. Vasi. Vasi. Ta le ke order ta. Nanu te si si na. Ba ni ko ba na. Henlet apa. Hemlambe pa. Abana Tinkhovei Benu. Thangmang Tubul. Hi ka jolpa ni dan. Ka jolpa ni ti ngai. Ningzaching. Ningzaching Tubul. Phaijang Paneo. Jangmang Paneo. Mang lou na. Vahjahoi Anu Neo. Anu Neo. Neichong Anu. Henlet apa jolpa. Jolpa. Hi ka jolpa ya ta ka ti a ni ka. Jolpa. Oh, chi jo hi na. Jolpa chi. Jolpa pe ta ta. Ka jolpa. Akiba la ma le. Ya to din na. Ko la chi. Kan si ba ba. So na. Ke won kan ke. Ha? Akiti group ni kati na wa din khat ni chi nu le. Ta keiho loi hi, kisem ho. Bongsa ja du, singso na du, na. Eta ha, phung chom chom a du, chan ho se se, ha chom te a. Keiho jong kin khat jong khat jong um te. Tua hi hao kipung hi um tin, kin khat in ni um tin, ka chagat behseh uva. Kihulumna dinga, ama hin hin pat doh. Tabang kin a hung phat le keiho, ka tung se a. Makhai ka dau va. Nulam chu jat ni hi ding ja na. Sunga nulam chu sa chu min tua. Keiho hin bol le pen ha hin le. Ei le ei kicheng ho chu khat sa kidau sa. Na ko hin, na gang in, ten pen tin. A hoi la hoi lo chu ka hin ko. Kan bo ke pe. Ke jong la ke. Chu ka bol thei sun na he. A pe pe na le ko ko ta banga ko bol le o la ka nga. Kibol ding hen lang hile, kiti support jong dei khat jong kibol ding hen le, ko kiti ding hen le. Tuni a, si, amau, ama, Atheng nei bei ja a, sopi chang in ka lo, kam kam ja ka nei kam kam a kan bol u ahi in, ahi in. Loupi tah jong ahi poi in ka jong le, ama jong khonung pen jong le, ka sopi ka chang gam mun ei ngailutna ti jong le, a jong le, ati a lang in jong, ageldoh theina dinga, neocha jong le, gel khat kan ti jong o ahi in ahi in. Ate, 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 langa, langa, langa. Ka bol thil kha ka be. Ka be pi hoisa, te pi hoisa. Te pi. Hoisa o. Chapang chakhat na la. Mabana, um talou na. In nei te. Um talou na. Ale a ka chaina lang bol u tin. Na wala na sa bana ding ni koi koi. Te ba ni ko. Sa ko pa ben program chai thei am ji ben. Ama pa thu si ben. I ngai le the jong le han. Aban chun thei ta lou ahi ji. Aban chun na le i mu be be le. A chaina, taona, man ding in, insung langa chun vang in, taona nei, kichaina kan pe tu. Ijakai, kitup tah a chai thei dingin, i Pau Pathen chu thangvahna nape utin, tuni ijakai chaina ho ho, Pathen henga taona nei tau. Ngailutna ding, ka Pau lhujing ka Pathen u. Tuni hin, houin mun langa, program khat kan chai uvin, tuhin insung langa, adeh in mihem kahiuvin, leiset a hin custom kanei uvin, hiche custom te ho jong Pakai kahin seikhom. Mihem kahi jeh uvin keiho, kitahsan tona, an neh khom neng kanei nalai ding ahi chu jong. Nangin kakitahsan tona, kakitepna ho. Nangin neisuh khulhit tona, tin jong napang tai. Ijakai, kakitepna ho. Hihen, kache le kavale nau hi jong. Ijakai nangin neisuh khulhit tona, ngaicha in. Loupina nangman nachan a, nachate ho phatthei ngaicha in. Hiche jouse chu eihuhhingpu, ka Pakai Jesu mina nahin kathum ahi. Amen. An ko siam sai ba.